Goude hon hi Yann a oad bras. E kontant 'm eus bet c'hoazh dec'h ouzhoc'h, kontañ Yann a oad bras. Ma zad-kozh 'vije kont an dra. Gwechall ouzhoc'h kalz a dud oa paour. Ha hemañ Yann a oa dezho o familh paour-tre ha nag a c'hoant da labour dezhe. Set alies ouzhoc'h dre ma baseer N'eo ket me c'hañv da anezhi hein. An dra oa komotoc'h. Sete paske a wel a-his a oa an oto a oa skuizh gwell penaos pe pe vije paseet Yann vije dianket an dra-mañ d'ar mare. Ya, sete on dilenn deus tapet anezhañ hag en ur lâret an fidenn dour lâret dezhañ 'benn e vije chal lâret Ma 'teus da laerezh ac'hanon c'hoazh a lâr daoñ e vez n'eo ket me ar marv evitout kar setu c'hamalet na hag na lâret gant hennezh ho paotr min la n'eus ket kalz a c'hoarioù ganto min la peogwir on devezh na tapont ar mrak da n'on ket peogwir yar pe betra na tapet. Daoñ la e gamalet tañ 'C'heus ket me mont da Biridig ar minglar ma Sant Nikolaz ha goull digantañ bezañ micher out mat. 'C'heus ket me mont ti gaout da goull diganto 'c'heus ket me mont bennisadenn aze da zad min hennezh min ivez aze hennezh min la draoñ ar sant ha goull diganto deus bezañ micher oa gwelet daoñ kwa. Set' ar c'hamal me na soñj me 'hay a-raok hag 'hay dreñv kein Sant-Nikolaz. Set' oa aet oh Sant-Nikolaz lâr daoñ, eh on dou kaout min lâr daoñ, c'hwi lârfe, c'hwi gelenefe ac'hañv a lârfe din da bezañ micher mont d'ober. Oh daoñ lâr hemañ o vicher zo ha n'eo ket restet eus ket me mont da laer, da laer a lâr daoñ. Oh daoñ, ha deuet eo hemañ e-giz karañ ur lâr gamal pet na lâr Sant-Nikolaz daoñ. Ah, na weles ket lâr an ur storfet bet lâr ma goude laezh an dud piv an Nikolaz n'eus kelennet an bon ma sete e temen ur hag en eus laer on da maket ar basti an otoker bras hag en ur lâr ma mont a lakaat on disfi dit lâr. An noz ma lâr mar al laezh ket an izel-tre ma gwreg ha me 'ba ar gwele min lâr pa vefe met da gousket n'eo ket me ar marv evitout. Oh paour a soñj mont da laezh an izel-tre an oto e wreg ret eo ma soñj ha penaos d'ober. Met hemañ 'oa ket ginoù ruzet e oa ac'hañv ur paotr plouz hag a laka anezhañ 'barzh beg he skubern ur pezh paotr plouz gant daoulagad tañ an tok get 'oa e soñj gantañ. Ya, sete tro an dra 'oa 'pad ar goañv yen 'oa kajmant re erc'h. Sete p'oa aet ar paotr-kaezh en deus skoet war ar prenestr hag an oto lâret ivez ah eh eo lâr ma ma vugel amañ him min lâr damaik e min lâr me a dre piz-klas taol lâr hag ha da zeskiñ anv da zont da sell dre ar prenestr amañ him an noz am lâr avertiset ma anav lâr sete hemañ na begen dra na paseet an anv dre ar prenestr buan moset zigentañ kra o gwell ma anav lâr e wreg Gwell ma hi benn emaint lâr ma sellet ac'hanomp kousket get ma mod da gousket ha lâr goude en ur lak anezhañ a lesk anezhañ un tamm pelloc'h kar ha eñ a ray vu hag a ray hag hemañ ne lez ket ar paotr plouz da gouezhañ an taol hag an dra ouzhoc'h en deus graet an drouz. Ha bet emañ anezhañ a-benn lâr. Oh ah ma mab benn c'hoazh vintin lâr o gwell penaos ma kont. Bremañ on trankil da zont zo moaien da gousket aes a-benn lâr. Ma, kreiz an noz eo un tamm disfi daoñ hag a lâr ma ni zo kap da vez tapet fall c'hoazh lâr. Ma vefe kar hennezh ar c'hiz lâr dezho gant prenez min lâr. Set a lâr diwreg, me a zo an toull 'ba ar jerzh gant ma fall lâr. Hag a ra da blant anezhañ, ha den ebet 'ouio mann ebet, den ebet aet da glask gwechall, a vije ket sellet deus traoù mosa. Hag hañ a ra da lakaat chupenn, a ra da gidok. Hag on te get ar bal da geuzañ 'ba ar jardin. Me hemal oa c'hortoz gwell naon hon e-maez, oa chomet eno oa daon. Ha pa 'neus gwell oa an oto ouzh oa d'ar jardin, hemañ zo deuet ouzh oa 'ba ar gambr ha eo 'ba ar gwele, ha roet an droiad ur wreg. Eh, ha tapet an isel. Hag aet din rout ma c'hod kaezh-mañ. Me egile. Oa deuet riv don piv la an dec'h oa ar goañv oa o en un hir ba he zourn ha na joñ ma ret din c'haretel ha min lâr mont da domm ma daou an tamm da gaout ma gwreg min lâr me teuy da maik da Sete deut ur gambr oh la yin eo-me yin eo-me ret eo din tommañ ma daouarn min lâr dezhi ka skornet eo. Oh non, te dit an nevedoù da c'han lâr daou. Petra lâr he met an neved da c'han Daou mat ouzhoc'h petra eus graet din lâr. Oh, bet eo Yann Roidro. Sete Yann a tap un niz là. A roas an droiad ni gozh ha hem ouzh aet an nisel gantañ sete petra lâr daou. Hein? Aet da poet evel oa ket un tamm tok plouz e-maez. Hag o vichal, o vichal oa lakaet 'ba o sac'h hag e reas ar sac'h warnañ. A oa lâret tamm o zoar peogwir oa lêr. Oh, min on te veuilh ac'hann min lâr daou mosa. A lesk an bord an hent, a lak a lakaat a lesk an 'ba ar sac'h hen. Me zo hont lâr da gerc'hat o pouez min da lakaat mosa hi a skrap ac'hann 'ba ar poull don zo an hin. An da gerc'hat o pouez d'ar yer Hag moest Yann a vefemp disklavet evit. Sete hemañ a oa 'ba ar sac'h en mod gaezh-mañ hag a hope nann n'int ket ganti, n'int ket ganti, 'meus ket c'hoant hon imod. Hag en oa deuet un gant tamm kozh kar eñ oa hont ur voar da Boulogne hag a oa o bern Traoù ganto 'ba ar c'harr da werzh ouzh chadennoù ha moñsoù ha kement sort a gounnoù zo tout hag hemañ n'eo ket gant piv emañ hemañ o basiel oh an aotrou zo aes gwell ac'hanomp hon gant verc'h emañ me 'meus ket c'hoant tont e mod ebet e verc'h lâr zo c'hoazh an bihan ha n'eus stad ebet hag ma aes gwell ac'hanomp emañ hon gante da remplacer anezhañ lâr emañ da Me 'meus ket c'hoant a lâr dont da chom di lâr da vos oh Gott me hat si sehr na sac'h lâr hemañ me zo hon bas da blas ha te ha te lâr ha har bihan de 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 voar de Boulogne Sed em ket ma hemañ ha oh e kouez ha ha min lâr me ha 'meus ket c'hoant hon di O plac'h koant eo ha lâr me 'meus ket c'hoant mod ebet. Hast buan 'ta a-raok deuet an oto oa me lâr adlak ac'hanomp war ar sac'h hag eo skloum 'vat. Met egile pe deuet n'eo ket chomet ouzh n'eus ket nemet tapet hemañ zo ar sklap hemañ pa hiziv 'm eus gallet. Met dav 'ra da un abadenn eus gwell Yann da vezañ traoù. Daou ha te zo amañ, Yann? Oh, ma remercier ha aotrou là, daou. Skrapañ pa ran war ar poull hag eno a eur ha traoù hag em mod oa tout ar moñsoù. Domaj eo là, hag skrapañ ran tamm pelloc'h là, kar en a 'mije kavet ma bezañ eur. Hag a zo ket mes off ya là, hag c'hoazh on ma fenn ma vijemp bet daou là. 'Mije gallet cheñch anezhe e-maez hag e wreg a lâr dezhañ ro den 'ta a sklap ac'hanomp 'barzh sklap ac'hanomp 'barzh a lâr ha ni 'tresomp hom-daou eh ben e teu traoù ganeomp e-maez. Oh an dra-se 'moa en dor a lâr sete net e oa ur poull kwa Hag n'on gad oa en brak da c'houl da Yann dañ ha petra da ha dañ ha da benec'h oa oa hont skrapel ne. Ar ramz a hes mont bac'h ar poull an hin ming la ya la hi ha da maig ming la ha hi ez a i dorn. Sell 'ta la ha n'eo ket haon eo aet dezigentiñ gwazh hag la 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 deiz ra ma sav ma dorn a lâr Hoke me dont ma c'haout min lâr an dra signifio min evit gar anezhe ganin maez. Kompren 'rez? An dra morse ne oa sete hemañ o zoa poan hon te veuilh. Ne sa di zorn hezh a gopel o skourr o zoa. O stad hañ ba ta na n'eo ket evit gar anezhe tout ganto maez. Ret eo mont da gant. Hag oa egile 'barzh Ah oa hag oa egile ouzh oa ba oa 'barzh ouzh. Met ar gwad a ra an hent met ar oa gontadenn deus Yann ti oa honnezh hein? Ah!